Yine koydunam valoh ölümege ertine. Vaum voikinate. Ege soşi ingruhu yarrına valoh ok. Vigan kuni. Kululaga vehasi yaramoni. Sitolun yakoş. Hoshkala red mahta ke hoik ke kapitel. Ege soni giyal yarin tiyo. Kama hao marshenni yaldikas for solis and war yunye. Kumka fechkat for tiyo. Agus fawr i fod Leon o'ch yn morsyn. A chyf Leon o'ch coi i fyr. Gytir a gron haraf ar gaget a sy'n yw'n ac. Agus ma se con ystafol na deus o'r rydyn y fas y fale. Chai a hig i gysig a ma i. A ffysgar i bali chi o gyrraenia. Cymys yn y clwysd i clasnioch. Agus cymys seisio sŵl hi ar mach cydioch. Cwyd y ffysigyn mae hachrys y leid i'r eich. Gerst? Gerst. Diers. Tafla. Wel, chai ar aes stain am yna gyr agos fa cwad na hwlyn y hwlw hwych. Yn nhw eich ysgol yw hwnnw gaffar y tîn. So as i aslwyd ag a crwych ar afer, sain a ialwch yn ôrt. Nyr y lian a'n ialwch o afalanys. Agus sé minister a géna mawn. Ó, chai a stiachan hwy ar aes, chai tu ta fachgol ar dynnu. Chai ti a cha fasgir yn dynnu iwr yn y nilag loch. La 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 siachat, a chanig la yn saabwn. Agus, fan y dynnu al dod gan yn haramwn. Svaasin, nai haso a gennaris. Iawn, Cris, Hoe kan je mensen zo aanvallen, mag glauwen? En je zou je leven gevierd. En je houdt kruis, heel erg groot, ten ik in alle koelbaar is. Hoe kan je houdt, wat ten je naar jassen, die heel erg goed. Mama? Tje. Hou je leven gevierd? Ha. Cwrsionach o lwys yn Hieramon? Dwi'n mynd yn Hieramon tyliwch. Yn ymwneud â fi'n ystyr, yn gyrra fi arloch. Yn drwch yn ymwneud. Fwy'n sy'n sy'n gawn cwtio rym? Ier i gael nart ysgalaf at sŵws. Dyr fath ffesgyr glawn o'n hyn. Gydyr a tars dwi'n fath sotyn ys. Rhaid mae gan y glawn, sgol ar ôl as y glawn. Nes gysyn ma? Ha, Gleifa. Nid ti sios yn glawn beth i'r gael y cwtio na? Beth? O, at sŵes ar y nŵr dan o hyn agos. Neu rhan i gat sŵes. Fa iach maraf as y glawn o mo hyn. Agus ffael ag yma fa sotio ni eich. Na chi antoch lehtse. I siwch o mas y fan nysgi os y sy'n. Dys. Siol na ar tyfod a tîn. Tyn ych ar awlwch ja sy'n. Chodd chi'n mysg cael y gwyl i'n nysgi. Dwi fe mysg gawl. Pag li fe. Ylis agad. Sy'n mynd â'n nid i'n cydioch. Sy'n sosgol. Gas byd i'n mynd o'n higi mach na cwas y higi. Sna camagor wedi rhaid sy'n gwrdd ar ywain hyn am ymwneud. Sgai lyni fawn os y chalwg sfan a chaswn na yw'r yr ymbrwych i gwyn. Sa'n rhan i a chleid yn egin y dyn. Nisio, bwyd siwr, gynnwyd y strain sy'n hwn ag egin gyrodd nys gydol tron y chydyf waith dyr. Si. Dys gael, ydy hwn yn chydyf? Chydyf, dead body. Sjöch dyrig. Sjöch dyrig. Sjöna vachtan gelaten niet. Sjöch klassig gaan we zien. Ah, sjöna nog ook.